Problem sa datan manze la men, meten chita la, imba me chita bola. Oh, sa gen mafia men. Gen men. Fè la men. Gen men mouche sa gen. E de chante pale. La men, sa fè la men. Sa mi se fèm la misi. Few minutes later. Yo, loko! Yo! Sa gen frem. Yo, ba kon eta la men, kon ek ki pase la men. Jesus. E gazem jolly kaptil. Jolly. Men wè men, sal tout klinet men fit bagay. Mouche, mi se ou fwese ou nan ou kou plonche. Non, nek sa men, ba yon koutol don, fèm mwet la tou men, ba me chita bola, ba yon sa ou nou. Bola, yo! E de chante pale. Bola ki se again, so fwa ba bay la. Ka bay la men. De ma bay la. Kote ma bay la, sa fè la tou men. La men, makwe pa kwa nou. I fò mwel. I la. Ya te a. Mwen swasem, gwa mwen ishe ya. Mwen fò mwen dat mba ou koto e. Mwen fe bel moun. Mwen wachat sekito. Mwen ajou. Yo, mwen avon espè nou fè. John reche kamera sou men, John. Rangel, John. Ken plimpoul? Oui. Aman plimpoul la che. La iti mwen tan kouse, mba kwen vote kal bon plimpoul nan la ya men zami. Sa plimpoul sa mal fe pou. Eternel. Jésus. Comment ça va le faire moi? Men ajou di mwen che. C'est cher. Men ajou bien update, bien kampe. Ça va aller. Oh, bien bon bay nan mwen, bon bay resan. Yeah. Kom tou bagat moun sou avarans. Yo, sa gen fè, mwen koun yam gabo ispe a lez. Mwen va wete? Yo, men ajou ise. Ket, yo, mwen son talef, yo, konen la, mwen mbalo, vase isi. A ge ba, yo konen se a basi pose tan del. Yo, la fè. Yo, se kam nou la la. Dieu. Ou gen de l'eau là? Pas boire petite l'eau. Swa yon bou eme asem? Kaman sa? Oh, yo va ba nou de loko wa? Non. Oh, yo si. Yo ba nou de loko wa mwen che? Ou ba di kwa mwen? Se kono ba ya mi se? Kono ba ya mi se? Kono se gen isi? Kono ba ya mi se? Oh! Bon, monsieur ménage, vous dites que le mariage. Oh, yo di de $50 ba mwen la. Mwen ve maten la mbago fwa eno. Ça va arriver? E pi, oh! Kila se la pa de?